Білім Старс! Түркістан облысы Арыс ауданының барлық мектептеріне шақыру. Сіздер аудан үздігі атанып, қомақты қаржы сыйақысын ұтып алғыларыңыз келе ме? Ендеше, мектебіңіздің үздіктерінен құралған команда жасақтап, Арыс қаласы білім бөлімінің тікелей қолдауымен өтетін Білім Старс интеллектуалды жобасына қатысыңыз. Бұл сайысты Мұхтар Шаханов мектебінің ұстаздары Сымбат Шалыспаева, Ұлсая Байымбетова, Бағдаулет Райбеков және Азамат Жарасбаев ұйымдастыруда. Жоба екі кезеңнен тұрады. Іріктеу және финал. Сайысқа қатысу тептеген және оп-оңай. Сізге ешкім өнер көрсет, немесе эссе жазып миыңызды ашытпайды. Іріктеу кезеңі Kahoot платформасындағы сұрақтар мен функционалды сауаттылық тапсырмалардан тұрады. Кезеңнен өту үшін басыңызда білім, қолыңызда шапшаңдық және қалтаңызда смартфон болса болғаны. Енді қараңыз, лажы болса смартфондарыңыз нормально істейтін болсыншы. Сайыс барысында қатып қалып жатпасын. Ал финалдық сайыс жыл соңында іріктелген 6 команда арасында өтеді. Финал жайында кейінірек. Алдымен іріктеуден өтіп алыңыз. Сосын ол тақырыпқа қайта ораламыз. Ал іріктеу кезеңі Мұхтар Шаханов мектебінде 30 қаңтар мен 1 ақпан күндері аралығында болады. Сәттілік! Толығырақ ақпарат үшін экрандағы нөмірлерге еркін звондай беріңіз. Операторлар жауап береді, түсіндіреді. Білім Старс!